Хъӕдгӕроны байгом кодтой сӕ номдзыд ӕмзӕххон Бокоты Ахмӕты цыртдзӕвӕн. У фыццаг дунеон хӕсты хъӕбатыр. Хӕсты быдыры цы ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинад равдыста, уый тыххӕй сси Георгийы крестыты ӕххӕст кавалер. Кадджын мадзал арӕзт ӕрцыд Хъӕдгӕроны хъӕбатырты ӕмӕ инӕларты фӕзы. Ахмӕты ном ссарынмӕ ӕрбацыдысты Бокоты мыггаг, хиуӕттӕ, скъоладзаутӕ, ӕмхъӕуккӕгты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Радзырдтой Ахмӕты царды тыххӕй. Цыртдзӕвӕныл ӕрӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Цыртдзӕвӕн байгом кӕныны хъуыды разынд Бокоты Алыксандрмӕ. Ахмӕты хъӕбатырдзинады тыххӕй информаци ӕмӕ йӕ къамтӕ ссардта Мӕскуыйы архивты. Уыдонмӕ гӕсгӕ бюст сарӕзта скульптор Демет Ибрагим. Фӕрӕзтӕ та ӕрӕмбырд кодтой ӕнӕхъӕн мыггагӕй. Хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд хъӕуы администраци дӕр. Бокоты мыггаджы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзалӕн ис стыр хъомыладон нысан. Ахмӕт райгуырди хуымӕтӕджы зӕхкусӕг бинонты хсӕн уыдис, бинонты хистӕр, фарастӕй цардысты, дӕбондӕр ӕй загътон. Зӕххы куыст кодтой, ӕндӕр от куыстаиккой. Ӕз завод йедты дӕр нӕ уыди, мӕ фӕлӕ зӕххы куыст кодтой, дзӕбӕх мӕнӕ уырыссагау фӕзӕгъынц плотно, зӕгъгӕ, афтӕ. Фос дардтой ӕмӕ цардысты хӕйчӕгы хорз.